Bueno, ya va tomando color el Transformer. Ya falta menos. Despacito vamos terminando. Se termina más. Vamos a ver qué opina la pintura ahí. ¿Para cuándo lo va a terminar? ¿Qué sé yo? Si le pones más colores, vamos a tardar un poco más. ¿Querés que te faltan colores? Sí. Bueno, si pones más franjitas, vamos a tardar más, hay que empapelar más. Así que, todo bien, con calor. Ya lavando la pieza. No, ya terminé de lavar. Me llevo mis cosas.